Nyob zoo na yom, nyob zoo na. Yuav muab tsob mam naus no thaij rau peb saib yom. Tsob mam naus no kuj muaj txiaj ntsig ntau yam thiab. Tsis paub tias xyov Hmoob hu cas tab sis mas lus Nplog lawv hu mam naus no yom. Sawv daws kuj kheev pom thiab sawv daws kuj kheev noj los lawm yom. Yog ib tsob qaub mam naus. Zoo siab hnub no yuav los up clip video tshiab tshiab no rau peb sawv daws tau saib thiab tau kawm txog ntawm tus qaub mam naus no yom, ntawm tsob mam naus no yom. Xws li peb kuj siv coj los noj tuav qaub taub ntoo tej los sis coj los hlais rau kua txob rau peeb nua tej noj yom, kuj qab tshaj plaws na ntawm kev noj qaub. Ces peb tsuas paub tias noj mas qab tshaj plaws no xwb yom. Kuj siv tau ntau yam thiab, thaum koj noj rau hauv koj lub cev lawm los kuj mus pab tau ntau yam txiaj ntsig rau koj lub cev, mus kho koj lub cev. Yam li hais kom yus tej ntshav tej tshiab thiab yom, thiab uas mus rau lwm lwm yam thiab. Dhau ntawm qhov ntawd lawm, tsob mam naus no yom, lub txiv qaum mam naus na, kuj zoo rau cov uas tsw tsw tsog thiab yom. Cov ib yam li uas ua hauj lwm ib hnub los sis tej hnub uas tshav kub kub uas koj tawm tawm fws koj tej qhov tso tej tsw tsw ntxhiab tsw phem no yom, lawv hu tias tsw tsw tsog no yom. Ces lub txiv qaum mam naus no, yog leej twg ho uas muaj tus ntxhiab ho tsw li ntawd no los lub los mloog tau na. Kuv yuav qhia tus tshuaj, nws yog lub mam naus no xwb na. Koj mus siv tej tshuaj luam, tej tshuaj xib no yom, coj los xib tej ntawd ces nws kuj tsw qab tshaj plaws na, tab sis mas qhia tias, qhia rau nej tias zoo tsis tu qab na. Ces koj yuav tau los siv tshuaj ntsuab thiab yom. Vib thi siv ntawm lub mam naus no ua ntej tshaj plaws thaum koj da dej tag. Koj da dej tag ces koj yuav tau muab lub mam naus no phua kiag ob sab, muab txhuam rau koj tej qhov tso, los sis muab tsi cov kua rau ib lub tais ces muab ntxuav koj tej qhov tso yom. Txhuam kom ua thoob plaws koj tej qhov tso. Koj ua li no ntau peb zaug plaub zaug xwb ces yog koj yog ib tug neeg uas roj ntsha thwj zoo ces peb zaug plaub zaug ces tuaj yeem ua rau koj zoo pua feem pua tsis tsw li na. Ho yog tias koj yog ib tug neeg uas roj ntsha tsis tshua thwj thiab no ces koj yuav tau txhuam li no mus li ntawm xya yim zaug 10 zaug, ces yeej tuaj yeem ua rau koj uas zoo pua feem pua na yom. Tus tshuaj no tsis muaj qhov xeem xais li, lub mam naus no yog thaum koj los siv lawm ces yuav ua rau koj lub neej kaj siab lawm yav tom ntej na. Hnub no kuv muab tham tso li no rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws tau kawm coj mus siv rau yus tus kheej, pab rau yus tus kheej kom yus lub neej nyob kaj siab lug mus lawm yav tom ntej. Koj tus siv thaum koj coj mus siv lawm yuav tau txais txiaj ntsig zoo thiab tsis muaj zoo. Kuv los ntsib nej li no xwb, sawv daws nyob zoo.